Hello, aji tu moi ekdom interesting topic video ekta banabo. Etu tu public la consumption aru public la awareness. Aru especially etu victim tu ki hoi jai koile Dimapur district, Niuland district aru Chümoukedima district aru Peren te bi etu olop olop hoi thakibo. Some parts of Peren. To etu ki la problem ase koile, manu khan notice kuri kena bi thakibo pare. Aru moi aji topic koa tu etu kunba current tu notun bi hobo pare. Aru kunba khan tu video sai kena regret bi hobo, kunba tu etu video sai kena moi ke gusa bi uthibo na. Aru kunba tu etu video sai kena appreciate bi kuribo aru khushi bi pabo. Aru etu topic tu ki ase koile tu, mati kina time te land scam, mati la scam de. Aru public khan la poisa phasi ja la. Aru bishi manu ignorantly mati kini kena, tai khan la poisa bi loss hoi ja la na, thik thak na kini kena. To mati kina time te ki kuribo lage public khan na, etu moi ekta duita video sikai dia nishina, aru apni khan jani kena thaka tu aru remind kuri dia nishina. Aru kun khan scam kura ase, etu khan scam tu nokuribole etu awareness tu create kuri ase. Aru etu ki problem ekta notice kura ase koile tu, ami khan bi mati khan la dealings kore na, to bishi bhag tu more than 200, 100 dealings tu ami khan sai ase, observe kurise aru ki problem identify kurise, etu public ke moi bujabole mon ase. Aru alag district te bi etu happen tu hoise na, hoile bi etu Niuland, Chümoukedima, Dimapur te kunba jaga te enka hua ase na. To etu public khan etu cautious hobo lagibo. Aru apni khan mati kina time te kote kote mati kinile bi moi public khan ke kobole mon thaka tu, especially buyers khan, mati kina ase koile randomly nakinile bi na. Aru kunba khan tu brokers khan tu bikai di kena gaonbura khan la sign bi noloi na, village council la bi chairman la bi sign noloi, piche te future te problem hoi jai. Kunba khan tu area dangor dangor kini kena, bishi bhag etu Chümoukedima, Niuland aru Dimapur area te tu sales tax koi kena etu gaonbura khan nohole tu village council khan ke dibole ulai jai na. To etu nadibo karne, etu brokers khan, agency khan, nohole tu malik khan de, tai khan nijor bi mati kina time te khota khota apni khan 50 lakhs pra kina ase na. To gaonbura khan ke sales tax nadibole, nohole tu village council khan ke sales tax nadibole apni khan 30 lakhs likhi de, 20 lakhs likhi de na. To etu tu nokorile bhal na. Ene sales tax mangile tu ene di dibi. Kile man, aro kunba khan tu appreciate kore. Sales tax tu certain limit 2% nishina loi. Kunba khan tu 5% loi, kunba khan tu 10% loi. Village council gaonbura khan na. Hoile 10% tu too much ase na. Kile man tai khan para bikai dia bi nohoi. Aro kuna kuna biga manu kina manu tu, biga kina mati malik khan lote 10% lobo. Etu gaonbura khan para na, etu tu olop too much ase. Hoile bi sales tax tu village development karne loise koile tu, etu bi bia tu nohoi na. Hoile bi kunba khan tu eni gaonbura para loi loi, etu tu upai nai. Alag alag tradition, alag alag custom, alag alag jurisdiction te alag alag formula ase na. Etu tu nohole bi kobile bi etu bi napare na. Hoile bi moi public buyers khan ke kobole mon thaka tu, apni khan genuinely affidavit te na, 50 lakhs pra kina ase koile tu 50 lakhs likhibi de. Kile man piche te apni emergency bimar hoise, manu ke loan terabole ase na, nohole tu kiba business te invest kori ase koile tu apni bi mati bikabo lagibo. To apni la next buyer tu gaonbura aro council la chairman la sign nathakile tu tai nakinibo to. Aro khota khota apni pra small amount kori kena likhi kena dise koile tu apni tu kun kini ase, second owner, third owner ke tu apni duita affidavit dibole naparibo to. Kile man apni 50 lakhs la affidavit bi dibo lagibo, aru 30 lakhs la bi dibo lagibo na. To duita dekhai se koile tu kina manu khan tu doubt hoi jabo to, etu mati fraud ase koi kena. Aru future te jhamla ulabole ase koi kena. Aru khota khota kina manu khan hoile bi, biga manu para apni ke 30 lakhs la gaonbura aro council la sign thaka la di kena 50 lakhs la tai lukai kena rakhise koile tu, tai muri jaise koile tu, tai la bacha aro tai la grandchildren khan aro claim kuribole ahibo na. To enika la bhabna bi ahi jai na. To kan dealings te tu etu money matter ase. Kile man aji 5 lakhs pra kina tu kali porsu 40 lakhs hoi jabo. Aji 50 lakhs pra kini kena thaka tu kali 2 crores, 3 crores, 5 crores hoi jabo. To etu kan kina manu khan etu olop common sense cholabo lage. Biga manu para apni ke kiman kiman convince kurile bi, just tell them directly that ami kiman amount para kini ase, iman amount affidavit te likhibo. Aro affidavit kina time te bi na, make sure that notary la sign maribi de. Every page te notary sign maribi aro registration number dalibi. Notary khan tu, advocate khan tu sign mara pichete tai khan la register te, booklet te, tai khan office copy te likhi de. Itu itu manu para phone number bi likhi di kena tai xerox copy bi rakhi loi. Aro kunba advocate khan tu jani jani kena tai khan eni etu notary namaribole eku nohobo, eku nohobo, etu eni ami notary namaribo, etu khali etu print out tu loi lobi koi na. Etu bi, etu tu advisable nohoi de. To etu khan eni notary te ahise, ahise, upai nai na. Government para ki ki rules thakile bi etu tu notary tu mari kena di dibi na. To eneka hoise koile tu kina manu bi secure hoi jai, safe hoi jai. Hoile bi make sure that every page te de, make sure one page te affidavit banabole la style nokoribi na. First page tu sale deed la bana pichete second page te diagram aro sizes khan na, aro third page te gaonbura khan la sign la, aro first page, second page te bi gaonbura la sign signature maribi. Kile man, apni kunba khan tu last page te ekla dali tu gaonbura la sign signature na, etu tu nokorle bhal de. To gaonbura la sign signature bi dalibi, aro kun buyer ase, seller ase, first page, second page, third page te bi dalibi na. Kile man, aro apni etu kina loge loge PDF file banai kena email te bi save kori lobi. Ketiaba apni la ghor juli jabo na, ketiaba to flood ahi kena paper juli jale to apni kote para etu apni la mati ase claim koribo? Xerox copy bi nathakibo na. To xerox copy bi kiman pare rakhibi na, aro email te bi save koribi, aro plus alag jaga te save kuribole parile to aro apni Facebook te private te rakhi na save kuribole bi pare na. Etu khan bi apni khan style kuribi. Kile man natural disasters to predictable nai de. To proof and evidence lagi jai future. Kile man ajikali Nagaland te iman to aha nai. Hoile bi alag state to mafia khan mati ching loi na, gunda khan ching loi, etu khan la cases khan hoi jai. Aro besi bhag to fingerprints nalagai na. Hoile bi tinta charta page banaise koile to ekta page to fingerprints la, every finger te pasta finger na, right side, left side, etu bi fingerprints, 10ta finger bi loi lebi, etu bi biya nohoi. Kile man signature to copy kuribole parile bi fingerprints to copy kuribole napare. Piche te big amount la cases khan na, kile man Dimapur te bi etu land fraud la cases khan bishi ola ase de. Mati pata double double banai di kena tai loi tu bi loan lobo, etu loi tu bi loan lobo na. To enka la cases bi moi nijor bi dikhise. Kile man ami khan mati la dealing kura ase, manu khan ami khan ke ete thokabole napara hoise. Kile man shuruat te ami khan bi randomly jai thakise, etu pura psychologically manu ke khota kura apni jan jai. Etu ami khan ke fraud kuribole ase, etu thik nai. Aro biga manu khan bi ketiaba ami khan manu la biga dise koile tu tai khan khota kura apni jan jai. Etu thik nohobo, etu mati garbar ase, mati fraud te ase koina manu khota kura apni jan jai. Hoile bi kinia manu khan tu ignorant hoi jai tu. Aro bishi bhag tu bosti bosti thaka khan poisa thake. Hoile bosti wala te, bosti para alag district para ahi kena Dimapur, Kohima, Chumoukedima, Niuland te ahise koile tu biga manu khan bi chalak chalak thake na. Especially brokers khan bi chalak manu khan bi thake. Kile man phat phat biga hoile etu la intention sai to. Hoile bi future te ki hobole ase etu khan nasai na. Aro brokers khan bi ketiaba ta harami la kam kore. Etu gaonbura ke 5% nadibo karne kina manu ke advice kore, pislai na. Aro convince kore ki apni khan etu percentage bishi dibo lage, gaonbura ke sales tax dibo lage, etu khan amount komti lage. Etu advice nokoribi na. Aro kina manu khan bi etu la chanda te naphasibi, etu kobo. Kile man dikhi ase, hoile bi etu tu moi publicly kobole napare na. Hoile bi aro bishi community ekta particular, ekta duita particular community etu phasi bole ase. Niuland district te bishi mati kini kena ase na. Aro tai khan gaonbura ke bi nokoi kena dangor plot kini lobo, community community ke chotu chotu bikai dibo. To piche te future te problem olabole ase koina tai khan najani kena thakibo. Kile man society khan kini lobo, tai khan ke plot plot bikai dile to gaonbura ke notice bi nade de. Aro etu tu future te problem olabole ase. Kile man ami khan bi gaonbura khan sathi khan bishi ase to. To tai khan la kunba bosti tu etia already head gaonbura para koi dise ki mati biga time te tai ke thokai di kena amount komti likhi kena affidavit likhise koile to tai mati bi seize, tai khan mati bi seize kori lobo aro mati bi loi lobo, eneka la bi issue ase to. Kile man etu tu village authority ke challenge kora nishina hoi jai, village gaonbura khan ke insult kora nishina hoi jai. To tai khan la point bi reasonable ase na. Kile man tai khan la jurisdiction te thakibole ase to. To mati dealings kora time te imandar la koribi, sidha sidhi na. Aro ekta point aro remember kuri thaka tu mati kina time te de, particularly, especially moi kina buyers khan ke kobo, kun la mati kina ase na, broker la through bi kinibi, ki la through bi kinibi, hoile bi original malik tu sign kuribole dibi de. First point. Second point, kun mati bika ase, tai la maiki sign kuribole dibi de. Kile kitiaba tu baba tu modu kha mon thaki jai, drugs kha mon hoi jai na. Aru kitiaba tu chukra drugs khai, modu khai jibole tu baba ama ke nokoi kena bikai de na. Oi tu achanak pra tai muri jai jibole tu tai la baba, tai la ama, tai la grandchildren khan etu claim kuribole ahi jai tu. 10 years piche te, 20 years piche te, 30 years piche te. Aru enika la problem Dimapur circle, Niuland circle, Chümoukedima circle te bi etu kunba jaga te happen hoi ase. Hoile bi moi particular bosti la naam tu mention nokoribo. Hoile bi happen hoi ase na. Aru hoi thakibole ase. Hoile bi etu awareness create kura ase ki kina manu ke properly educate kuri dise koile, tai khan kina time te bi tai khan la poisa naphasibo. Aru kitiaba tu poisa phasi jai koile tu underground la case dal diya, here, aru tate lamba chara case jai jai na. Police case dal thake na, police case naparile underground case dal diye na, tate ki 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 aru lamba chara jai na. To moi kobole mon thaka tu underground khan ke blame kora nohoi de, tai khan la tu case ahisile upai nai, tai khan bi case solve kuribole ahi jai na, hoile bi headache hoi jai duita side te bi. To etu moi kobole mon thaka tu kina time te kun bika ase tai aru tai la maiki sign kuribi de, aru lagi bole tai la chukra bi ekta sign maribole dibi witness te. Etu piche te gaon bura sign maribole dibi na, village chairman sign mar, parile tu village chairman bi sign mar dibi na. Etu piche te kun line kuri ase broker na, nohole agency tai khan ke bi sign maribole dibi witness. Aru kun kina ase mota maiki sign maribi, etu moi etu advice kuribo na. Aru money receipt khan bi banaibi na. Kitiaba tu sale deed harai jaise koile tu apni khan ajikali cash nadiye na. To cash 50 lakhs cash dibole napare koile tu bank te tu khali 10 lakhs limit ase tu, cash withdrawal. To ke money receipt banabi. So and so date 10 lakhs cash dise, 40 lakhs tu ami khan bank transfer RTGS etu mari dise koina. Kile apni etu bank account tu dala ase, etu tu proof and evidence hoi jai na. To kina manu bi chalak hobo lage de. Kitiaba tu property dispute bi hoi jai de, family bhitor te na. Kitiaba bhai bhai, dada boini bhitor te bi dispute ulai jai. Kitiaba baba aru chukra uncle, baba mori jile tu uncle khan para kabza kuribole la dispute bi ulai jai. Bacha khan chutu chutu thakile na. To etu khan problems khan bishi ase. Aru kun khan land fraud kura ase na, patta duita duita banai kena iphale bi loan lobo, tate bi loan lobo, etu khan tu nokoribi. Aru land revenue office la officers khan para etu tai khan la knowledge te thaki na back door para black para kuri thakisile tu etu khan deputy commissioner khan para etu khan ke suspend kuri suka discharge dibo lage. Etu sida sida ase. Ami khan bishi case hunise enka Dimapur te happen hua tu na. Aru moi la nijor suku para bi dikhise. Hoile bi moi etu tu tai khan la patta tu seize kura na, moi etu tu proof and evidence dibo napare. Hoile bi etu tu colony colony te bi apni khan hudibi. Red book la bi double double banai kena loan loa khan bi ase na, nathaka la nohoi de. To etu khan cases khan bi ase na. Aro gaonbura la sign tu compulsory lagabi. Aro kinise koile tu kina manu bi jai kena gaonbura khan ke log kuribi, apni khan la face dikhabi na. To tai khan la register te likhibo. Aro gaonbura khan ke bi moi request kuribo mon ase, apni la bosti te mati bika ase koile tu proper file maintain kuribi na. Aro patta, apni khan tu patta banai, kunba khan tu patta nabanai. Hoile bi file banai hisab te register bi maintain kuribi. Bishi bhag tu bosti khan tu repetition, repetition sell kore tu. Koda koda City Kama khan nishina, Naga United khan nishina, Henvey te bi iman nai. Hoile bi etu Nihote area nishina, Showuba etu khan na. Aru Niuland te bi kunba jaga te repeat, repeat, repeat bikai. Ekta bikabo, resell kuribo, bikabo, resell kuribo na. Aru Chumu area nishina na. To village council chairman aru gaonbura khan bi tai khan ekta register maintain kuribi na. Aru ki apni khan percentage pai, village development karne bi sales tax pa te olop solop tu dal dibi village development te. Khali gaonbura ekla khai dile bi etu bi nohobo na. Gaonbura khan ami ke biya pabo etu video saile na. Hoile bi olop solop tu village development karne bi dal dibi. Etu kobo na. Moi starting te koise to, etu video bana time te kunba tu biya pabo, kunba tu khushi pabo, kunba tu criticize kuribo. Hoile bi moi Nagaland la public welfare karne koise de. Khali Dimapur, Chumu, Niuland la koa la nohoi na. Hoile Kohima te bi etu problem hobole ase, aru Peren te bi etu problem hobole ase. Kile mane migration tu pura plain area te ghusi ase to. Other district, eastern area para Chumu, Zunheboto para Kohima manu bi ete Dimapur te kina ase. To Peren te bi ete ghusi ase. Aste aste Assam te bi ghusi ase. Borlengri la area na. Borlengri te kile problem ase koile to etu Assam disputed area ase. Etu area te Affidavit banaile bi kam nohobo na, hoile bi banai kena rakhile bhal de. Aro cash transaction khan tu thik thak rakhibi, money receipt khan, sale deed khan tu na. Etu court te accept kuribi nokuribi, etu tu upai nai na. Kile man bina sale deed tu apni bi mati kini hoile nohoi to na. To Assam la mati asile bi sale deed, tate bi sale deed thik thak banabi. Tai khan accept kuribi nokuribi na. To moi kobole mon thaka to etu ase, aro passport photo khan lobi, kun mati bika ase na, duita side banai kena ekta page te village NOC, village registration banai ase koile ekta side tu kati kena rakhi kena village la record aro phone number khan bi properly rakhibi. Like, some villages like Henvi, Kokovi khan nishina tu tai khan properly maintain kore. Aro Naga Unity te bi bhal para maintain kore, City Khama te bi bhal para maintain kore. Hoile bi etu ase na. Aro moi mati bika manu khan ke bi kobole mon ase, bika ase, apni khan la khushi ase na. Hoile bi bishi bhag conference kuribole, crusade kuribole, Nagaland te tu 1000, almost 1500 villages ase tu. To ami khan tu customary practices hisab te tate churches la conference thake, student union la conference thake, sports la conference thake, general conference thake, women society la, ki ki hua time te budget khan ki kuru tu bosti bosti te host kura time na. Tu etu pra aro manu khan tu ghor banabole ki kuribole mati bishi bikai kena khai dia ase. Mati bikai kena khotom hoi jai ase. Aro bikai ase koile tu apni wapas kinibole napara hoi jabo tu. Kile mane etu tu output tu hoi jaise, input naha hoise na. Etu karne apni khan mati bikai le bi Isor ke prarthana kuribi, randomly nabikabi. Bika time te bi ki poisa pai, gari notun nakinibi, gari tu liability hoi jai. Nagaland government ba Nagaland bosti bosti rasta bhal nabana tak gari notun nakinibi. Kile mane resale value nathaka hoi jai. Aro ghor bi conference kuribo karne ghor banabo koile tu mati bikai kena ghor banabo koile tu apni la poisa loss hoi de. Bamboo la ghor hoile bi banai kena rakhi dibi na. Hoile bi mati bikai kena certain amount tu church te 10% dala nishina na, compulsory dalibi, Isor ke thanks di kena na. Church te dala nishina kunba amount tu apni business kuribi de. Kile man apni mati ancestral land bikai dise, etu tu wapas kinibo koile bi aro apni tu apni 5 lakhs para bikai disile, apni 10 lakhs para kinibole labo to. To apni poisa nathaki na bika ase aro 10 lakhs kote para anibo apni na? To ek bar bikaise, bikaise, apni last te refugee hoi jabo. Bikai, bikai kena khotom hoi jai kena na. To moi advice kuribole mon thaka tu mati bikai lebi, kunba certain amount tu rakhi kena apni business te invest kuribi, nohole agriculture sector te, nohole tu livestock te invest kuribi. To tate ki generate pai aro mati kini kena rakhibi. Kile man ami Sema area te bishi dikhi ase de, more than 110 villages ase Niuland district te. Bishi manu mati bikai kena khotom hoi jai ase na. To hoi, tai khan to poisa pa ase hoile bi output hi jai ase to input nahai to na. To same thing Chumou area te bi etu problem hoi ase. Aro aste aste etu Ao area te bi enka hobo, Mokokchung te bi. Aste aste etu problem, Peren te bi etu problem hobo. To moi kobole, aro Nagaland government ke moi encourage kuribole mon ase, Department of Agriculture te moi appeal kuribole mon ase. Special Deputy Commissioner aro RD development, RD department, Rural Development, Social Welfare Department, Agriculture Department, aro Youth and Sports Department te moi appeal kuribole mon ase. Public khan poisa nathaka para mati bikai di ase to sob de. To agriculture sector to importance di kena apni khan self help group khan ke empowerment kura nishina, youth khan ke empowerment kuribi na. To youth ketia empowerment kuribo, loan bi dibi, subsidy bi dibi, livestock te bi bank khan lote tie up kuri kena apni khan poisa dile na, manu khan mati nabika hoi jabo. Tai khan bi kamabo to, apni khan rasta dekhai di ase to. To agriculture minister ki karan rakhi kena ase na? RD department to khali etu energy la rasta banabole rakha la nohoi to na. Bosti bosti te unemployed khan identify kuribi. Social welfare department to khali etu old age aro disable khan ke dibole rakha la nohoi to na. Social welfare ka tu community bhal hobole, youth bi etu social welfare ase to. Youth problem hoise koile tu poisa nathakile tu last te mati bikai kai khai di kena kunba khan tu drugs khai, modu khaise koile tu last te khabole nathakile tu chor kuribole ulabo. Khabole nathakile tu phaltu la bira shuru hoi jabo. Khabole nathakile tu aro biya rasta te jabo. Aro unemployment bishi hoise koile tu aro kunba ta underground te bi ghusi kena society la biya banabo. Moi underground ke budnam kura la nohoi de. Hoile bi Nagaland la society enika jai ase na. To etu society biya hoi ja tu kunba banabo na? Every factor, every aspect te Nagaland tu biya hoi jai ase. To ami khan Nagaland tu banabo lagibo. To asol to mati la factor para etu koi ase de. To Sema area te eman agricultural hub thakise. Rice bowl of Nagaland thakise, Niuland district tu, Chumou aro Niuland district na. To etu tu rice bowl lagai kena plot available of Nagaland hoi jaise. Etu supermarket te sabji bika nishina plot, plot, plot sob jaga te bika ase. To Sob plot plot bikaisile, kote para Nagaland la chawal production kuribo? State government te etu bujibo lage to. To public khan ke empowerment kuribi na. Empowerment kurile society balance thakibo na. Public la hat te poisa thakile to society balance thakibo. Hoile bi scheme bi pa manu pai, napa manu tu napai. Aro MLA minister ba tai ke vote nadise koile dia manu ke bi nade na. Aro vote nadia khan ke tu kot tai scheme dibo? Nadibo to. 5 saal te kamai kena kinka kurina khabo etu janibo. Aro LADF fund tu, local area development fund tu 2 crore something ase hoile bi ami huna tu 1.5 crore pa ase koise. Etu bi properly implement nokore every district te. Aru conference khan ki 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 howa para manu khan bishi manu mati bika ase na. To Nagaland government to youth and sports kile rakhi kena ase na? To dangor dangor etu futsal bana la budli to dangor dangor area sub division te hall dangor dangor banai dibo na. 5000, 10,000 manu bohi kena capacity ekta bosti para bi 2 crore, 3 crore la church banabole pare gole. Kotha kotha Thilekhe church khan nishina, Cheke church khan nishina na. Etia Zunheboto church khan nishina 10, 20 crores dali kena 10,000 manu, 5000 manu gusibole pare gole to every sub division te Government of Nagaland pra youth and sports through pra futsal dala la budli to 2 crores, 3 crores di kena etu area te sub division te kami ho thake, student union thake na, public organization khan thake, etu khan ke poisa dibi na, scheme dalibo dibi na. Enka kurina through sub divisional officer, through deputy commissioner, through EAC, extra assistant commissioner, through additional deputy commissioner, almost around 16 districts ase Nagaland te na. To 16 district te kom se kom any 15 deputy commissioner kobi. Tai khan ke supervise kuri kena ekta ekta district te 5, 5 crore kuri kena ekta ekta building building dangor hall hall banabole dibi na. To enika hole to public la poisa bi save hobo to. Hodai bosti bosti te conference khan host nokoribo. Public to mati nabika shuru hoi jabo. To hoile bi Nagaland te to pura poisa nathaka para report nokore na. Hoile bi sob jaga te mati bika ase to etu public khan to. To last time ami khan to public khan to bekar hi hobole ase, refugee hobole ase nijor bosti te bi na. To government la bi problem ase de. To ami khan la minister, public khan iman tak nabuje na. Buje ase, hoile bi kobole napare na. Ami public ke bi insult nokore. Ami tak bi buji ase bole to, ami para bi educated manu bi bishi ase to, buji ase to, hoile bi bui khai to. Minister MLA ke kobole mon nai to. Assembly ke kobole mon nai to. To moi kobole mon thaka to youth empowerment koribi, livestock, agriculture te sector te focus koribi de. Aru youth and sports te poisa dali kena every constituency te, every subdivision te na ekta hall dangor dangor 3 crores, 4 crores project dalibi. Etu ami khan la taxpayers money para dibole ase de. Rio la poisa, Paton la poisa, Imnalong la poisa para dibole nohoi na. Nohole Jacob la poisa para dibole nohoi. Nohole to TR Zeng la poisa para dibole nohoi. Planning minister tai ase, tai planning minister te bi planning kuribole pare to. Khali rasta banabole planning minister rakha la nohoi to. To ami khan la taxpayer money gusibole ase. Aru etu central government te project dalibi na. To every subdivision te ekta ekta 5 crores, 10 crores la project dali kena dangor dangor hall banaibi na. To enka hoise koile to church la conference koribi, student union la conference koribi, sports la conference koribi, tate camp camp bohi kena manu khan public la poisa save hobo de. Public la poisa save hobo. Kila mane ekta conference koribole ekta family tu kam se kam 2 to 3 lakh spend koribo lagi jai na. Hoile bi enka dangor dangor subdivision te conference hall banai dile tu kiman jabo? Gari tel ahi kena jabo. Every day up down korile bi 5000 rupees la petrol khabo to. Nijor nijor ration ani kena kuribo to. To moi Nagaland la context la koa ase de. Nagaland la bimar etu hoa ase na. To etu ase. To problems to bishi ase na. Hoile moi age te koise aru repeat kora ase. Moi etu video bana tine kunba tu bia pabo, kunba tu khushi pabo, kunba tu appreciate likes bi kuribo, kunba tu irritating bi lagibo. Hoile bi moi public la concern thaka karne koa ase. Aru mati kina time te thik thak ki amount para kinise etu amount likhibi. Piche te gaon bura khan apni khan la mati seize kurile etu problem hoi jabo na. Aru kun bika ase tai la maiki bi sign maribole dibi. Nohole tu tai la chokra sign maribole dibi. So that etu bura muri jaile bi tai la maiki bacha khan tu etu apni khan ke poisa claim nokoribo. Kile life and death tu guarantee dibole napare to na. Etu ekta issue ase na. Aru etu bi ekta factor ase. Aru mati, kunba khan tu mati chor kore de. Mati kinila piche te bi na manu la 1 feet 2 feet mati chor kurile. To ami khan poila zamana te forefathers pa koa nishina mati chor kura tu bia ase de. Apni ki kinise etu exact etu lobi de. Hoile mati chor kurile na, etu village bi apni ke bodnam dibo, society bi apni ke hinsa kuribo na. Aro apni kinise, apni wall lagabole ase koina manu la jabardasti tamul samul aro ki ki 1 feet chor kurile shile to kunba kun mati chor kure na, tai la bacha khan muri jai de. Etu moi koa tumi bia napabi. Hoile bi mati chor kura tu na sobse bia ase. Aro apni malik nathakile bi manu la mati ching loa tu na, etu aro etu sobse dangor pap. Etu tu Isor aro apni duijon he etu decide kuri lobi. Moi etu tu nokobo. Etu koile tu apni khan mon bia pai jabo moi etu koile. Etu khan mati chor tu nokoribi na. Aro moi kobole mon thaka tu aro mati kina time te na, para tak tu cash dibole naparise, cash tu pura nadibi aro pabole bi nohoi bank te. Ajikali bank para nade na. Hoile bi online transaction kura time te record, proper record maintain kuribi. Aro apni khan affidavit sale deed bana time te ketia bi pen para nalikhibi de. Pen tu likhise koile tu remover dali kena bi hatabole pare na. Ajikali manu poisa la matter te tu Nagaland te bi corruption bishi hoi jai ase na. Mati la scam bi hoi ase. Aro fake documents bi banai kena kina ase. To apni pen paper para likhise koile, pen para likhise koile, etu remover para hataise koile to apni piche te problem hoi jai. Ami nokoile apni khan buji jabo. Karon aro advocate khan bi, notary khan bi wise thakibi na. Apni immediately 2000, 1500 etu notary la sign lobo karne, etu wrong advice ta khan ke nadibi de. Eku nohobo, eku nohobo, etu nokobi. Kile man, etu property la matter ase na, ekbar kinise koile etu 100 years, 200 years bi thakibole ase de, generation to generation. To mati kina time te type kuri kena lobi, sign, signature, seal tak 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 loi kena lobi na. Eneka hoise koile tu kina manu bi satisfactorily. Aro ketiaba tu gaonbura khan ke tax nadibo karne, sales tax nadibo karne gift deed bi banai de. To etu gift deed khan tu, etu khan tu Isor ke bi apni khan thoka nishina ase, gaonbura khan ke bi insult kura nishina ase. Aro kina manu bi etu problem te gusi jabo, apni resell kura time te na. Kile man kina manu tu apni ke biswas kuri kena kinibo tu. To kina manu khan sob thik thak kuribi, ki hoise hoise Nagaland te na. Past te hoile bi future te apni khan kagos thik thak banabi. Kile man family bhitor te bi jhagara olai de, property matter te. Gaonbura khan bhitor te bi jhagara olai na. Aro bosti to bosti bhitor te bi jhagara olai. Mapping system, demography, geography bhitor te. Etu khan problems khan bishi ase na. Etu ase. Aro fingerprints khan tu lobi parile. Aro hoile bi necessary bi nohoile bi loile bi etu bi problem nohoi na. Aro moi kobole mon thaka tu, baba para bika ase koile tu maiki, tai la maiki bi etu consent dibo lage. Hoile bi kunba baba khan tu modu khai, drugs khai na. Aro kunba chokra tu modu khai, drugs khai. Baba ke na bikai kena, tai la baba para bikai kena tai muri jaise koile tu chokra khan aro claim kuribole ahe de. To Kohima te enka incidents khan huni ase, dikhi ase na. Aro double double payment kura la khan bi ase. To Isor para tai khan ke maaf kuribole dibo, kun khan enka kura ase na. Aro Dimapur te tu etu khan cases khan tu huna nai. Hoile bi ekta duita cases khan tu moi bi huni ase na. Etu tu naam tu disclose kuribole napare. Kile ami khan sob jaga te bira ase to. To dikhi ase to, huni ase to. Aro kuntu jaga te ki problem ase, kinka manu ke thokai, etu khan tu calculation tu hoi jai te, expert hoi jaise na. To apni khan enka advice lagi koile ami khan ke anytime refer kuribole paribo, help kuri dibo, apni khan ke free advice dibo na. Aro notary aro compulsory na. Apni mati kini ase, property kini ase to, aji 5 lakhs te kini ase, kali porsu etu 40 lakhs, 50 lakhs hoi jabo. Mark my words. To etu piche te manu khan lalchi hoi kena etu claim kuribole ahibo. Papers bi chingibole ahibo na. To proper documents rakhibi, email te bi save kuribi, xerox copy bi, several xerox copy rakhibi na. Aru kunba para apni la opor te kiba mati chingibole ase koile to direct case kori dibi police te, etu kuribo. Etu moi advice dibo. NB news channel khan te bishi ulai kena ase na. To I'm future te to enka nohobo koina moi biswas ase. Aro ekta aro matter tu apni mati 50 lakhs, 30 lakhs, 20 lakhs para kina ase to. To apni poisa thaka karne 50 lakhs, 20 lakhs, 70 lakhs para kina ase to. To apni notary la poisa dibole kile konjus kore na? Kunba khan to khichira ase to pura. To kina manu para etu notary la poisa tu dibo lage. Etu to bika manu ke dia la nohoi, etu advocate la, advocate ke poisa dia la ase. Kile mane advocate khan bi tai khan notary tu etu likha pora kuri kena puri kena ase to. To tai khan kunba khan tu 1500 loi, kunba khan tu 2000 loi. To ki mange etu apni khan negotiate kuri kena 1000 mangi bi eni di dibi, 2000 mangile bi eni di dibi. Hoile bi advocate ke direct kobi notary mara time te 20 rupees la notary te nalagabi de. 50 rupees nohole 100 rupees te dalibi. Asol etu khan tu government para rules and regulation khan eku publicly disclose kora na. Hoile bi ami khan la experiences te koa ase de. To ketiaba tu 5000 la, 500 la lottery te bi mari de, poisa thaka khan tu na. Hoile bi minimum maximum hoile bi 50, 100 rupees la lottery mari dibi. Aro tate tai poisa la ase advocate tu na, to advocate bi tai la concern responsible hobo lage ki lightly nohoi kena tai la signature, seal, registration number sob dalibo lage na every page te de. To enika hoisile kina manu bi satisfactorily kinibole pare. Aro taratari nokinibi. Kunba khan tu ami khan pen pra likhi dibo enka koi na. Etu kina manu bi notary lote jai kena sign maribi. Aru payment dia pichete sign maribi de. Kunba khan tu kina manu khan na bolbo koisina payment nadia age te sign mari de na, etu nokoribi. Nagaland te tu etu tak hana de hoile kali poisa ahibole ase. Land scam koa tu na, mafia khan, gang khan, group group kori kena khali etu budmas khan, etu mafia koa tu bunduk dhara khan ba mafia nohoi to na. Hoile bi phaltu khan, chiltu khan bi scam tu kore na. Aru dikhise, tai la mati ase koina bikabo, last te tu malik alag thaki jai na. Oi, broker khan ba bikaisile etu tu broker ke kobi, malik tu sign maribole dibi. Direct kobi na. Tu etu ase. Hoile bi tai malik nohoi, malik ase koina tai bikabo, tai sign mari kena tai owner hoi kena disile, etu problem hoi jai future te. Etu tu nokoribi. Moi etu advice dibo na. Tu biya napabi. Aru etu nishina moi time time te etu videos khan banabo. Ene alsi lagi kena rati ase, ene moi la dimag kam hoi. Etu khan rati te moi la etu public la awareness karne ekta video dal di ase na. Aro Government of Nagaland te koa ase etu bi, public khan tu mati bikai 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 kena khotom hobole ase de. To last te khabole nathaka hoi jaise koile to, tai khan la pocket khali hoi jaise koile to, apni khan ke kamori bole ahibo. Society disorder hoise koile, society imbalance hoise koile. Etu khan etu public khan bukha noha age de na. Department alag alag ase. RD department rakhi kena ase. Agriculture department rakhi kena ase. Horticulture department rakhi kena ase na. Nohole irrigation department rakhi kena ase. Etu khan irrigation la side para bi water facility di kena, nodi te connect kuri kena, pumping khan di kena na, bosti wala khan tu tai khan water pump lagabole bi ajikali tu 1,50,000 jai tu. To poisa nathakile kote para water pump lagabo? Agriculture kuribole mon thakile bi seed nathakile, free para apni guti nadile kote para tai kini kena lagabo? Ajikali lai pata la guti bi, dhania la bi 500 na kiman hoise adha kg la tu. Morcha aro tomato packet iman chutu chutu bi 200 na 300 ase na. To etu government para subsidy di kena poisa dia la nohoi kena etu free para public khan ke dibi na, SHG aro youth club khan ke. To youth khan bi SHG bi etu lagai kena tai khan bi 3 months cash crops thake, rabi crops thake na. Khali chawal lagai kena whole year to July, August, September, October, November. November te harvest hoy to 5 months tu chawal lagai kena rakhi de de. To remaining 7 months tu kot jabo? Enika khali rakhi de ase to. Pani kheti khan tu na. Aro kunba khan tu poisa thaka khan tu, mati bishi thaka khan tu rubber ghas dal de ase, chandan dal de ase, chandan aro rubber bi 10 sal piche te harvest hoy, chandan bi 20 years piche te harvest hoy. To 20 years te to duita generation to olai jaise to. Bacha paida hoi kena class 10 bi pass hoi jabo 20 years te to. To etu time te 20 years te public ke bukha bohibole dibo naki na? To government tu ki karan rakhi na ase? Etu time te to ami khan la minister, MLA thaka khan tu kunba tu bura hoi kena muri kena thakibo dia na. Kile man bishi bhag to ami khan la minister, MLA khan bi 70 plus years hoi jaise na. Ami khan to etu bi 34 years ase, etu bi jawan ase. Hoile bi moi kobole mon thaka policy makers khan thik banabo lage. Public kile mati bika ase? Khali ami khan Sema khan ke ekla blame nokoribi, Angami khan ke ekla blame nokoribi. Apni khan mati bikai bikai kena gari kini ase, ghor bana. Poisa nathaka para bika ase na. Kam la to government para rasta nadekhai to. Hoile bi we are paying taxes to the government of Nagaland, directly or indirectly, in many ways. So then what is the responsibility of the government? To look into the affairs and to fulfill the desires and aspirations by helping them, by showing them the way, what is right, how to live a standard living de. Ekta dignity level etu standard nathaka hoise koile to etu government thaka tu meaning nathaka hoi jaise to. To Angami khan to sob mati bikai dise, maximum bikai di kena khatam, khatam hoi jaise Chumou area te to. Sema khan bi etu problem te jaise. Aste aste etu problem to Mokokchung te bi ghusibo. Aste aste etu problem virus to etia Peren te bi ghusa ase na. Etu tribalism la kotha nai de, etu Naga la problem ase, Naga la problem bimar etu ja ase na. Eba moi etu koa ase de. Aro kunba khan tu moi aro appreciate kuribo na discourage kuribo najane. Hoile bi bank para loan loi kena, service loan loi kena, bank tu youth khan ke loan nade na. Hoile bi service khan ke loan di kena etu service para loan loi kena mati kina ase to na. To tai khan ke tu at least appreciate, dimag lagai kena appreciate kura ase. Etu bank para poisa hoile bi bank la reason bi ki thake koile national policy, banking policy thake, state level banking policy thake. To bank la kam ki thake, poisa kiman generate kore, etu reserve kuri kena etu disperse kore to na. To sob jaga te outside la regions te etu invest kurisile to youth ke poisa dibole nathaka hoi jaise to. Self help group khan ke poisa nathaka la hoi jabo to. Kile mane bank te bi reserve kuri kena thake, disperse kura la bi thake na. To etu factor bi ekta ulai jaise to. Nagaland te to cash flow to komti hoi jabo to. To etu banking policies khan bi etu re-implement kuribo lagibo chief secretary para loi kena. Bishi topic ase de reasons. Aru moi etu topic koa karne etu serviceman khan bi moi ke beya napabi na. Hoile bi Nagaland la problem tu bishi ja ase bitor bitor te de. Aru etu bimar tu phati bole ase. Kile mane unemployment reasons na. Aru etu opor te poisa nathaka la, public la hate poisa nathaka la na. Aru etu opor te policy making khan na, economic survivability na, economic sustainability etu nathaka hoi jaise to ami khan. To thaka manu thaki thaki kena jai ase, nathaka tu nathaki nathaki kena jai ase to. To etu bimar tu kun solve kuribo? Aru ministers, MLAs rakhi kena ase na. Alak khan tu bhabibo, duita tinta constituency te etu bimar hoi ase, ami khan eku nohobo koise. Etu virus tu ami khan ketia apapa asha koa piche te alak constituency te bi etu virus jabo ase, bimar tu. To society balance rakhibo lagibo na. Aru mati bika manu khan bi moi ke beya napabi na. Hoile bi Nagaland le etu problem ja ase de. Sob jaga te mati bikai bikai kena khotom hoi jule to last te hat te poisa nathaka hoi jule na, public khan bimar, etu bimar alag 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 virus ahi jabo. Social disorder. Aru public khan ke bi kobo, mati bika ase, apni khan gari branded branded nakinbi. Nagaland government para rasta nabana tak de. Every village, every colony, every constituency te. Kile mane apni show off kuribo kena gari notun notun branded kinibo, last te apni ghor te gahori mangsa khabole poisa bi nathaka hoi jabo. Etu ase. Olta mati bikaile invest kuri kena livestock palibi de. Aro Bihar, Punjab para gahori kina tu, Assam para murgi tu, dawai lagai kena kina tu, has, murgi, gahori etu khan pali kena, etu poisa ba generate kuri kena profit pa para gari kinibi. Etu kobo moi. Aro mati bikai kena kunba khan tu mota maiki jhagara hoi jana, etu khan nokoribi na. I should not be saying these things, but these are the problems. Nagaland te etu problem ja ase. Etu khan, etu problem tu ami khan ase public leader, public khan kinka educate kuri kena bhal banabo lage ase. Etu la moi la intention pa koa ase. Otherwise, who am I to lecture you? I'm nobody to interfere in your private life. Hoile bi Nagaland la bimar hua ase to. Aru etu virus tu sob family te ahibole ase. Etu virus tu sob constituency te ahibole ase. Etu virus tu sob subdivision, sob district, sob area te ahibole ase. Aru society imbalance hoi jabo. Etu moi etu koi ase. Aru minister MLA khan tu poisa bichari ase to. Corrupted bureaucrats khan tu poisa bichari ase to. 100 acres of land, 200 acres of land, 1000 acres of land kini kena rakhi ase de. To moi etu khan every topic moi drag kuri kena society, agriculture sector, RD department sob dal kena youth empowerment khan dal kena etu khota koi kena moi koi ase de. Khan minister MLA khan tu etu khan apni khan ke poisa aha la rasta dekhai dise koile tu apni khan la hat te poisa hoi jabo, election time te tai khan ke bhik namangibo to. Aru last te, he koi kena 500, 1000 pa apni khan vote bikai kena khabole ase to. Poisa nathakile to. Aru Nagaland tu change naha hoi jabo to. To changes ahibo lage Nagaland. To minister MLA khan bi etu dimag lagabi. Hodai to apni minister MLA nohobo. Apni etu public la poisa chor kuri kena, development dhalibole para la, public ke rasta dekhabole para la na. Etu nasikai kena apni la khali property build kuri thakile to ek din to apni public la curse pai kena muri jaise koile to etu apni la 1000 acres of land, 500 acres of land, 300 acres of land, 250 acres of land na, etu loi kena apni heaven te jabole nohoi to. Apni easy money para, corruption money para kamaise, etu easy money para apna bacha khan, chokri khan budmas olai kena etu khotom hoi jabo. Aru dikhi ase na. To apni to leader thaka time te, leadership te thaka time te, position te thaka time te, public karne kam kori dibi, morom para. Kile public tu dukh pa ase de, kande ase, kobole napari na boha ase, kande ase. Every community te etu problem ja ase na. Ami khan Sema ekla nohoi de, every community te problem ja ase. To ami khan milai kena Nagaland banabo lagibo. Oi, Naga society tu complicated hoi jaise sob jaga para. Tribalism factor, underground factor, Society te NGO bishi hoi jaise, civil society namile na, corruption la bishi hoise, aro nepotism, favoritism hoile bi bhal manu bi bishi ase toh. Bia manu bi ase, bhal manu bi bishi ase, hoile bi bhal manu ekta, duita, tinta, charta, 10ta kurina ami khan milai kena, kunba toh idea para kuribi, kunba toh suggestion para kuribi, kunba taka poisa dalibi, kunba toh awaz olabi, ami nishina na. Thik ase, ami khan Naga society toh bhal hoi jabo toh. Toh discourage nohobi. Aro apni khan patiently moi la video sai dise. Thank you so much. Aro moi ini moi la mon pa olai kena etu video banai di ase. Time time te video olai thakibo. Aro ami la video tu sai thakibi. Ini subscribe bi kuribi, share bi kuribi, so that my voice will reach to every corners of Nagaland. So that ignorant manu khan ami la video sai kena takhan la bi suku khulibo, dimag khulibo, Nagaland tu banabo kena takhan la dimag ta tang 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 hai jabo. Tinga le ta ami khan Nagaland tu bhal hoi jabo de. Aro Isor la timing te Nagaland tu sob thik hoi jabo. Positive mind thakibi de. Aro morom pa, let's contribute for our Nagaland in many ways, in different ways. Ami khan participate kuribo Nagaland te banabole de. Thank you so much. Akavian Jumomi from Nagaland State. Moi ekta add kuribole bharise. Etu sales tax gaon pura aro village council khan la moi kile etu koise koile tu, etu tu ami pura rules and regulation bana la nohoi, alag alag bosti te rules and regulation banai kena ase. Asol te tu moi encourage kura la nohoi de, hoile bi tai khan banai dise, etu nadibo koile bi etu bi problem. Kile man etu nadise koile tu tai khan sign signature namare na, to etu tu government aro tai khan bitor te settle kuribo lage. Hoile bi kile bosti la head gaon pura signature aro council khan la chairman la signature lage koile tu, ajikali kunba area te kunba bosti te ekta malik pra duita tinta jaga te loan bi loi loi, kunba jaga te tu bikai kena bi thake na. Etu issue pra ajikali bishi bhag bosti te tu Dimapur, Niuland, Chumukedima area te takhan rules and regulation banai kena ase ki mati dealings khan bika time te council khan ke intimidate kuribi aro village council khan ke intimidate kuribi aro gaonbura ke intimidate kuribi koi kena takhan la pata la back side te likhi na thake. To etu tu moi Akavi pra 5% takhan ke dibi koa la nohoi. To takhan bi sales tax banai. To etu tu nadile to aro signature namare na. To aro etu nadibo karne affidavit te dam kumti likhe. To dam kumti likhise koile to aro etu tu Isor la osor te bi etu misa koa nishina hoi jai. Kile mane tai etu bikai kena tai church te 10% dalibo. To etu gaonbura bi tai church te jabole ase to. To same hi ase to. Etu lukabole napare to. Aro piche te kun next owner hoi, etu next owner aro etu gaonbura khan bitor te aro misunderstanding olai jai. Etu karne moi safety karne, safe side karne kun kinibole ase affidavit tu sida sidi likhibi. Etu bika manu pra etu sales tax dibi nadibi etu tu tai aro gaonbura aro village council khan la headache, etu tu tai khan ke lobo lagibo. Hoilebi apni direct kobi kina manu ke bi ki ki sales tax mangle bi etu apni khan he dibi, ami khan nadibo, direct kobi. Kile mane etu niyom nai. Kina manu pra sales tax dia la na. Aro kina manu la niyom tu ki ase koile tu village registration etu dibo lagi jai. Kunba khan tu 5000 loi, kunba khan 3000 loi, kunba khan tu 10,000 loi. Aro etu bi para tak tu same din te bhorabo lage. Aro village NOC. Kunba jaga te tu NOC, gaonbura la NOC lobole 10,000 loi, kunba tu free pra banai diye, kunba tu 30,000 bi loi ase kune huni ase. Hoilebi 30,000 too much ase. Just take 5, 10,000, etu sufficient ase. 10,000 lagi bole 10,000 loi lebi na. Hoilebi etu tu encourage kura la nohoi de moi de. Asol te etu tu niyom alag alag ase na. Hoilebi 30,000, 40,000, 50,000 loise etu too much ase. Kile mane tai sales tax bi pa ase aro etu te NOC bi aro 30,000, 40,000, 50,000 loile etu nohobo to. Etu tu ulta government la osor te illegal hoi jai to. Khota khota 5, 10,000 ase koile tu kina manu khan bi tai khan lakh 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 ena ase etu di dibo pare na. Hoilebi 30, 40, 50,000 tu etu tu that is too much. Etu kun bi tai la bosti te mati nakina hoi jabo na. Oi, gaonbura khan kunba khan tu chalak bi hobo pare. Mati nabikabo discourage pra policy bi lagabo pare. Hoilebi bishi heavy amount loise etu too much. To kan gaonbura khan bi ami ke beya napabi. Hoilebi manu khan hodai apni khan la back side te back bite kura la budhi tu ami public la awareness karne, consumption karne. Kile mane apni khan jo bosti te area te manu khan awaz kobole bi bhoi khai na. Aro sorom lagi thakibo. To etu public la consumption karne, public bhal karne. Aro etu moi sales tax la etu tu ke happening hoi ase, etu koi ase de, etu encourage kura la nohoi na. Aro etu endorsement dia bi nohoi, etu tu. Etu bi tu alag alag bosti te alag alag kanun banai ase. Etu khan kina manu la safe side karne affidavit tu future te problem nahobo karne 50 lakhs pra kina ase, 70 lakhs pra kina ase, 1 crore pra kina ase na, etu amount tu likhibi. Etu bika manu la chakkar chalak te naphasibi. Kile mane piche te problem ulai le apni la headache hobo. Etu ase. Kile mane gaonbura muri jaise koile tu gaonbura la chokra khichira bi olabo pare tu. Modu kha manu, drugs kha manu olabo pare tu. Aru lalchi, poisa lalchi la manu bi olabo pare tu. Etu piche te apni problem hoi jabo. Moi koa ase. Etu khan, etu moi starting te koise, moi la video sai kena kunba tu irritating lagibo, kunba tu gussa uthibo, kunba tu khushi bi pabo, kunba tu mind bi awaken hobo na. Kunba khan, "Papa, kile enka kora nai?" koina regret bi hobo. Hoile bi future te Nagaland te etu khan precaution thakibo karne. Kile mane problems tu bishi happen hoa tu dikhi ase de. Etu public khan etu nabuji kena ase na. Aru bishi bhag ami bi nabuji kena thakise hoile bi etu business tu, etu dhanda te ghusi jaise, land dealings khan la. Etu tu ki problem hoi ase, etu dikhi ase to. Even etu land property tu dangor matter ase to. Etu scam hoise koile tu kina manu la loss hoi jai to. Etu karne tai khan la poisa naphasibo karne de. Etu moi awareness video banai di ase. Aru etu video tu olop baki tu complete hoi jaise hoile bi etu moi kobole pahurise, etu video attach kurina dalibo. Tu YouTube te dali dibo. Sabi, subscribe kuri dibi, share kuri thakibi, aru moi time time te awareness video aru dali thakibo. Thank you so much.